CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 March 15 zanlei suimilam 4 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Chin National Defense Force CNDF ralkap pahnih nih ramleng miphun caah nunnak an pek. Chin National Defense Force CNDF ralkap Salai Zani Aung le Salai David cu Sagaing ramṭhen Botalin khua ah meithal le zenkuan lak an kalnak ah sac ralkap nih an tlaih hna hnu ah an thah hna tiah theih a si. Matupi Mindat lampi hman rih lo ding in CDF Matupi nih cathanh an chuah. Kum 2023 February ni 15 thawk in Chin ramkulh Matupi hmunram chungah fak ngai in kahdohnak a chuah caah Matupi le Mindat kar lampi hman rih lo ding in CDF Matupi nih cathanh an chuah. Sac ralkap hna cu Tebui sakhan in Matupi luh ding ah Matupi Palawa lam an zulh caah Matupi Palawa lam le Matupi Bualral lampi cu mipi hna nih zul rih lo ding in le CDF Matupi nawlpeknak tel loin hman lo ding tiah CDF Matupi nih cathanh an chuah. Cun March ni 33 ah sac ralkap mawṭaw 80 cu Pakhuku in Chinram lei an rat caah Matupi Mindat lampi cu mizapi nih hman rih lo ding in Chinland Defense Force Matupi nih March 15 ah cathanh a chuah. Kahdohnak a zual khomi a si caah mizapi umkal i ralring ding in CDF Matupi nih ralrin peknak cathanh an chuah. Chin ramkulh Matupi peng ah kahdohnak a zual khomi a si caah mipi umkal le ṭhutdir i ralring ding in CDF Matupi nih theihternak cathanh an chuah. Kum 2023 March ni 15 thawk in Matupi ram chung CDF Matupi hmunram ah kahdohnak a zual ngaingai. Sac ralkap hna cu Tebui sakhan in Matupi ah an lut tiah an langhter. Tebui sakhan in Matupi lei ah a kalmi sac ralkap pawl cu Matu Palawa lam in an kir caah Matupi Palawa Matupi Buaya lamthluan zulh nan duh ahcun CDF Matupi theihternak nan tuah hmasa lai tiah an langhter. Cupinah Pakhoku lei in sac ralkap mawṭaw 80 cu March ni 33 in Chinram ah an rak kai caah Matupi Mindat lam zul rih lo ding in mipi sin ah CDF Matupi nih theihternak an tuah. Tamu peng kahdohnak ah Pyusawṭi hruaitu pakhat thah a tong. Tamu peng ah All Burma Student Democratic Front ABSDF Tayin Fight Takhwe Wan an cawlcanghnak hmunram Kongdong khua ah mipi a hremtu le diklo tuk in khuasami sac ralkap le Pyusawṭi hna cu nizan March ni 14 ah kahdoh an ton caah Pyusawṭi hruaitu Min Maung Ci a thi tiah theih a si. Sac ralkap le Pyusawṭi hna cu Tamu khuapi he mengruk hrawng aa hlatnak Kongtong khua pawng an sakhan in an chuah lio ah kah an ton caah hliamhma a pumi zeimawzat zong an um nain fiang in theih a si rih lo. Nizan Tamu PDF Tayiwan sakhan kahdohnak ah a hruaitu hi mipi ralkap nih an thahmi Pyusawṭi hruaitu Min Maung Ci nih a rak hruai hna tiah theih a si. Fargon khuachung ah ralzaam ngakchia ca sianginn an onpiak hna. Mizoram ramkulh Fargon khuachung ah ralzaam ngakchia nih ca an cawn khawh nakhnga tiin nizan March ni 33 ah sianginn an onpiak hna i cacawn an thawk cang tiah theih a si. Fargon khua ah ralzaam in a ummi ngakchia nih fimcawnnak lei ah kar an hlan khawh nakhnga caah tiin ralzaam committee nih tawlrel in sianginn an on hi a si i Laica le Kawlca hi an cawng lai tiah theih a si. Siangngakchia hi 100 renglo an si i siangngakchia zawnruahnak he aa pumpe khomi CDM siasiama pathum nih ca an chimh hna. Siangngakchia hi 100 renglo an si caah siangcachim pathum zong hi an i deih lo ngaingai. Mi tam deuh va lak ding ti zong ah ralzaam dirhmun cun a har ngaingai. Thlahlawh zong hi Carson Chin Battery Chat CCBC nih thlakhat voikhat a kan bawmhmi Ruby thongruk chungin ṭhenphawt an hau te lai. Hi bawmhnak bawmchan deuh in atu bantuk in cawnnak kan thawk hi a si tiah ralzaam committee in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Farkon khua fimcawnnak zung nih siangngai in sianginn a kan hlenhmi cung zongah kan i lawm. Atu cu caan karlak an i dinh lio a si caah zeican tiang dah a kan hlan khawh te hnga ti cu fiang in theih a si rih lo tiah a chim chap. SAC ralkap nih Valung khua innbo in an thilri an firpiak hna. Kalaymyo in rallam sial ah aa thawhmi SAC ralkap hna cu Kalaymyo Falam lampi Falam peng Valung khua ah March ni 12 zan ah riah in inn an bauh i thilri an fiar tiah theih a si. SAC ralkap hna nih cun Valung khua tualchung mi hna an umnak inn cu an bauhpiak hna pinah an thilri an firpiak hna. Innzuat saṭil zong an duh paoh in an thah i an ei tiah theih a si. SAC ralkap khuachung an luh hlan ah khuami hna cu hmundang ah an zaam dih hna. March ni 14 ah SAC ralkap le CNDF kar Zawnglai khuapawng ah fak ngai in kahdohnak a chuah caah tualchung mipi hna nih Falam Kale lampi caan karlak hman rih lo ding in le khualtlawng lo ding in Chin National Defense Force CNDF nih thawngthanhnak an tuah. SAC ralkap nih Matia peng khuate an khangh caah inn 30 le inn riat a ciam. Siku peng khuami pahnih mei in an khangh hna. Mandalay ramṭhen Matia peng khuate khuali cu SAC ralkap nih an khangh caah inn 30 le inn riat a ciam. Cupinah Siku peng Tein khuami pahnih cu SAC ralkap nih mei in an khangh hna tiah Wallet Informational Network in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. SAC ralkap pawl cu March 12 ah Tein khua ah an luh caah khuami pahnih cu an tlaih hna i an hrem hna hnu ah an thah hna. Tein khua nitlaklei zongah hriamngan in an kah tiah Wallet Informational Network in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. SAC ralkap nih March 33 ah Madya peng, Muici khua inn thum, Mui Kadosei khua inn thum, Mui Pateng khua inn hnih le Mui Shwe khua inn 30 an khangh tiah theih a si. SAC ralkap nih khuate khuali an khangh caah inn 30 le inn riat a ciam. Atu hi SAC ralkap hna cu an um rih caah inn le lo a rawkmi zat le khuami a thimi le ai hliammi an um le um lo kan fehter kho rih lo tiah Wallet Informational Network in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Mountain Eagle Defense Force le Zomi Federal Union PDF Zoland nih tangṭi an sennak pehzulh ding kong cathanh an chuah. Mountain Eagle Defense Force le Zomi Federal Union PDF Zoland hna cu khuapau dothlennak ah ṭangṭi phu kan si. Zomi unau kan sinak cu fek tein i tlaih in SAC ralkap uknak cu a hram a cah tiang hmunkhat te ah ṭangṭi in kahdoh kan tuah lai. Zomi Federal Union, PDF Zoland le Mountain Eagle Defense Force cu zei bantuk hriamtlai phu tang hmanh ah a ummi a si lo i Federal Democracy rampi dirh khawhnak ding ah timhmi i khat in hmunkhat te ah ṭangṭi in hmai kan kal lai. Kan hmunhma chungah luh aa timmi SAC ralkap hna le ramchung ramleng in SAC leikap ah a ṭangmi hna cu zei bantuk hriamtlai phu nan si hmanh ah doh nan si lai tiah Mountain Eagle Defense Force nih March ni 14 ah thawngthanhnak an tuah. Cunpingkulh peng kahdohnak ah khuabawipa le Pyusawṭi pahnih an thi. Cunpingkwin peng ah sentari cawng ding in aa timtuahmi khuabawi le Pyusawṭi pawl cu kah an ton caah pathum an thi i panga hliamhma an tuar tiah Pakho Military Region nih cathanh an chuah. Tayawadi pengkomh Cunpingkumh peng Yunchaung khua ah sentari cawng ding in a bu in a ummi Pyusawṭi le khuabawi E Htun cu March ni 13 zan sawmlam 10 le cheu ah PDF nih an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Tayawadi pengkomh PDF Battalion 3801 Company 2, Black Dragon GBK PDF Company 5 le Yoma GBK PDF hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak khuabawi Ethun le Pyusawṭi pahnih cu a hmun ah an thi i panga hliamhma an tuar. Pyusawṭi nih kutche bom le thalpak in a kan kah ve ko nain kanmah lei in ralkap pakhat hliamhma hmete a tuar tiah an langhter. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.